quand je vois ma famille que vous êtes, quand je vois mes chers enfants, oui, mes chers bien-aimés, quand je vous vois, c'est les merveilles de Dieu que je vois. Comment ne pas te louer? Comment nous ne devons pas louer le Seigneur quand nous voyons que nous nous sommes levés en bonne santé, en pleine santé? Quelle grâce, quel amour! Ah, comment ne pas louer le Seigneur? Comment ne pas glorifier le Seigneur? Comment ne pas bénir son Saint-Nom? Oh, que le sang de Jésus nous couvre, que le sang de Jésus couvre nos maisons, que le sang de Jésus prenne le contrôle de ce moment, que le sang de Jésus brise les œuvres des ténèbres, que le sang de Jésus anéantisse tout esprit, oui, démoniaque, que ce soit dans le spirituel comme dans le physique, et que le sang de Jésus prenne toute la place, oui, contrôle tout autour de nous, et que seul son nom soit glorifié. Alléluia, quel merveilleux temps, quel merveilleux moment encore pour toi et moi, pour louer le Seigneur, pour lui rendre toute la gloire. Il est digne d'adoration et de louange. Oh, que son nom soit béni encore au milieu de nous. Oui, alléluia, joie, alléluia, joie, alléluia, joie, jusqu'au grand rendez-vous. Alléluia, joie, amen, alléluia, joie. Alléluia, joie, jusqu'au grand rendez-vous. Serais-tu là-bas? Serais-tu là-bas? Serais-tu là-bas jusqu'au grand rendez-vous? Serais-tu là-bas, mon frère? Serais-tu là-bas, ma soeur? Serais-tu là-bas, mon enfant? Jusqu'au grand rendez-vous. Oui, alléluia, joie. Alléluia, joie. Alléluia, joie, jusqu'au grand rendez-vous. Oui, on sera à ce grand rendez-vous parce que nous restons dans la présence de notre Seigneur ici-bas. Nous restons dans la présence du Seigneur tous les jours de notre vie. Alors nous serons dans cette joie du grand rendez-vous que le Seigneur nous donne à toi et à moi parce que nous sommes connectés à son esprit et c'est là que nous trouvons notre source de joie. Le bonheur vient de lui, l'amour vient de lui, la joie vient de lui. Alléluia. Et c'est lui qui nous transmet cela. Et c'est seulement dans sa présence que nous trouvons cette paix, cette joie, cette magnifique, oui, cette magnifique amour, oui, ce magnifique désir. La vraie paix, cette vraie paix vient de notre Seigneur et c'est lui qui sait mieux nous la donner. Le monde ne peut pas nous donner cette joie et cette paix que nous avons auprès de notre Seigneur. Alléluia, joie. Gloire à Jésus. Alors, bien-aimés, notre temps d'adoration, de louange, aujourd'hui, nous allons encore dans le livre de Psaume, le Psaume de David. Et aujourd'hui, c'est un combat. C'est le Psaume 35. Oui, David disait au Seigneur, défends-moi contre mes adversaires et combat ceux qui me combattent. Alléluia. Oui, David, le roi, savait que celui qui pouvait combattre ses adversaires et le sauver de ceux qui le combattent, c'était l'Éternel, notre Seigneur. Alléluia. Et toi et moi, nous avons plus que David. Je le dis toujours. Nous avons plus que David. David aurait voulu goûter à cet esprit, ce Saint-Esprit, ce merveilleux esprit qui est en nous, que Christ nous a laissé. Il aurait bien voulu. Mais toi et moi, nous l'avons. Et donc, comme David, nous pouvons dire, Seigneur, c'est toi qui nous fais gagner notre bataille et nos combats. J'ai un truc qui est tombé. Il pleut très fort, donc certainement vous entendez les tonnerres, les bruits de pluie. Bon, c'est l'œuvre de Dieu, il est au contrôle. Et le sang de Jésus couvre le ciel. Alléluia. Donc, nous allons directement sur le 135, il est un peu long. Éternel, défends-moi. Défends-moi contre mes adversaires. Combat ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier. Lève-toi pour me secourir.
brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, dis à mon âme. Je vais mettre là. Dis à mon âme, je suis ton salut. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'il soit honteux et confus ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent, rougissent. Ceux qui me disent ma pète, qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange l'Éternel les chasse, et que leur route soit ténébreuse et glissante, et que l'ange de l'Éternel les poursuive, car sans cause ils m'ont tendu leur filet sur une force. Sans cause ils l'ont creusé pour m'ôter la vie, que la rue les atteigne à l'improviste, qu'ils soient pris dans leur filet qu'ils ont tendu, qu'ils y tombent et périssent. Et mon âme aura de la joie en toi, Éternel, de l'allégresse en ton salut. Où mes os diront, Éternel, qui peut comme toi délivrer le malheureux d'un plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille. De faux témoins se lèvent, ils m'interrogent sur ce que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien. Mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac. J'humiliais mon âme par le jeu. Je priais, la tête penchée sur mon sein, comme pour un ami, pour un frère, je me traînais lentement, comme pour le deuil d'une mère. Je me courbais avec tristesse, puis quand je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent. Ils s'assemblent à mon issue pour m'outrager. Ils me déchirent sans relâche. Avec les impies, les parasites moqueurs, ils grincent des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand le verras-tu? Protège mon âme contre leurs embûches, ma vie contre les lionceaux. Je te louerai dans la grande assemblée, je te célébrerai au milieu d'un peuple nombreux. Que ceux qui sont à tort mes ennemis ne se réjouissent pas à mon sujet. Que ceux qui me haïssent en cause ne m'insultent pas du regard. Car ils tiennent un langage qui n'est point celui de la paix. Ils méditent la tromperie quand les gens tranquilles du pays. Ils ouvrent contre moi leur bouche, car ils disent, ah, nos yeux regardent. Éternel, tu le vois, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu et mon Seigneur, défends ma cause. Juge-moi selon ta justice, mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Qu'ils ne disent pas dans le cœur, ah voilà ce que nous voulions. Qu'ils ne disent pas, nous l'avions englouti. Que tous ensemble ils soient honteux, confus. Ceux qui se réjouissent de mon malheur, qui revêtent l'ignominie et l'opprobre. Ceux qui se lèvent contre moi, qu'ils aient de l'allégresse et de la joie. Ceux qui prennent plaisir à mon innocence, et que sans cesse ils disent, exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur,
Et ma langue célébrera ta justice. Elle dira toujours ta louange. Et ma langue célébrera ta justice. Elle dira toujours ta louange. Et ma langue, et ma langue, et ma langue. Célébrer, célébrer, célébrer. Ta justice, ta justice, ta justice. Elle dira toujours ta louange. Alléluia. Le psaume 135, nous allons directement dans la parole. Je lis. L'Éternel défend-moi contre mes adversaires. Combat ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes adversaires. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux, confus ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils reculent, rougissent ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la balle emportée par le vent et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur route soit ténébreuse et glissante et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause, ils m'ont tendu un piège sur une fosse. Sans cause, ils l'ont creusé pour m'ôter la vie. Que la ruine les atteigne à l'improviste. Qu'ils soient pris dans leur filet qu'ils ont tendu et qu'ils y tombent et périssent. Et moi, mon âme aura de la joie en l'Éternel, de l'allégresse en son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui peut contre toi? Délivrer le malheureux d'un plus fort que lui. Le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille. De faux témoins se lèvent. Ils m'interrogent sur ce que j'ignore. Alléluia. Ils me rendent le mal pour le bien. Mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac. J'humiliais mon âme par le gel. Je priais la tête penchée sur mon sein. Comme pour un ami, pour un frère, je me traînais lentement. Comme pour le deuil d'une mère, je me courbais avec tristesse. Puis quand je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent à mon issue pour m'outrager. Ils me déchirent sans relâche. Avec les impies, les parasites moqueurs, ils grincent des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand le verras-tu? Protège mon âme contre les embûches, ma vie contre les lionceaux. Je te louerai dans la grande assemblée. Je te célébrerai au milieu d'un peuple nombreux. Que ceux qui sont à tort, mes ennemis, ne se réjouissent pas à mon sujet. Que ceux qui me haïssent sans cause ne m'insultent pas du regard. Car ils tiennent un langage qui n'est point de celui de la paix. Ils méditent la tromperie contre les gens tentés du pays. Ils ouvrent contre moi leur bouche. Ils disent, nos yeux, regarde. Éternel, tu le vois. Ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu, mon Seigneur, défends ma cause. Juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu. Et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Qu'ils ne disent pas dans leur cœur, voilà ce que nous voulions. Qu'ils ne disent pas, nous l'avons englouti. Que tous ensemble ils soient honteux, confus, ceux qui se réjouissent dans mon malheur. Qu'ils revêtent l'ignominie et l'opprobre, ceux qui se lèvent contre moi. Qu'ils aient l'allégresse et de la joie, ceux qui prennent plaisir à mon innocence. Et que sans cesse ils disent, exalté soit le Seigneur qui veut la paix de son serviteur, de sa servante. Que ma langue célèbre ta justice, elle dira toujours, tous les jours, ta louange. Oui, que ma langue célébrera ta justice et elle dira tous les jours ta louange. Alléluia. Psaume de David, le psaume de combat, le psaume de la puissance, le psaume où il démontrait que l'Éternel seul pouvait véritablement le sauver, le secourir dans toutes les situations, dans toutes les circonstances, lui face à ses adversaires, face à ceux-là même, ses ennemis, les plus pires, les plus tangibles. Il n'y avait personne que l'Éternel seul qui était véritablement son appui. Son appui, il était le véritable. Or, David disait, Éternel, toi seul peux défendre ma cause. Oui, il criait fort, défends ma cause. Défends ma cause. Alors toi et moi, on peut crier. Le Saint-Esprit en toi et moi. La puissance que Jésus nous a laissée. Le nom de Jésus que nous proclamons et nous disons, au nom de Jésus, toi ennemi, éloigne-toi de moi. Toi sorcier, marabout, féticheur, quel que soit ce que tu n'es rien devant le nom puissant et suprême de Jésus. Il est le puissant des puissants, le vivant des vivants, l'alpha et l'oméga, le commencement et la fin, celui qui dit la chose arrive. Oh, au nom de Jésus, tout genou fléchit. Alléluia. Au nom de Jésus, tout genou fléchit. J'ai dit, mais au nom de Jésus. Alors, David n'avait pas Jésus, il avait la puissance de Dieu.
toi et moi, on a plus que David. On a plus que David dans nos combats. Il suffit d'être connecté à la puissance qui est en toi et en moi, le Saint-Esprit, pour avoir la victoire dans nos combats. Alléluia, pour avoir la victoire dans nos combats. Et il dit, lève-toi, Seigneur, pour me secourir. Oui, lève-toi. Lève-toi, Seigneur. Son seul secours venait de l'Éternel. Notre seul secours, toi et moi, vient de qui? Le secours de notre maison. Le bouclier. Nous avons plus que ça. Nous avons la puissance. Nous avons le sang de Jésus. Nous avons le feu de Dieu, le feu dévorant, le feu du Saint-Esprit. Alléluia. Nous savons d'abord même que étant dans la présence du Seigneur, nous sommes en sécurité, en assurance. Et nous avons. Il est en nous. Nous sommes en lui et il est au Père. La puissance. La puissance. Nous avons une assurance auprès du Père. Nous avons une assurance auprès du Fils. Nous avons une assurance auprès du Saint-Esprit. Nous avons la victoire. Au nom de Jésus, sur toutes les organisations sataniques, dans le sang de Jésus, il y a la puissance. Alors, je dis, j'invoque le sang de Jésus sur nous. Le feu de Dieu pour dévorer tous les feux étrangers autour de nous. Le feu de Dieu pour dévorer tous les feux étrangers enflammés du diable dans la vie de nos enfants, nos époux, nos familles, nos maisons. Oui, le feu chasse tout feu étranger, chasse tous les esprits. Le nom de Jésus chasse tous les esprits. Il n'y a aucun esprit qui est soumis. Non. Le nom de Jésus est au-dessus de tous les esprits. Alléluia. Nous avons le véritable, le puissant, l'alpha et l'oméga, le direct crucifié, le ressuscité, assis à la droite du Père, qui veille, et les anges campent autour de nous, de nos maisons, dans la vie de nos enfants. Les anges campent. Alléluia. Quelle gloire pour toi et moi. Quelle merveille pour toi et moi. Donc dis au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus, j'ai la victoire, j'ai la puissance. Dans le sang de Jésus. Dans le sang de l'agneau, le sang immolé. Le sang de la victoire. Plongeons-nous dans le sang de Jésus. Pour la victoire dans nos combats. Plongeons nos maisons dans le sang de Jésus. Plongeons nos vies, nous plongeons nos enfants, nous plongeons nos vies, nous plongeons nos maisons, plongeons nos époux, nous plongeons, oui, tout autour de nous dans ton sang, Jésus. Car nous avons la victoire, nous sommes cachés, nous sommes purifiés, nous sommes sanctifiés et nous avons la victoire dans le sang de l'agneau. Oh, bien-aimés, quelle merveille, quelle joie, quelle grâce, quel amour, quelle vérité dans lequel nous sommes. Et que le sang de Jésus parle à notre faveur en ce jour encore, en cette nuit
pour le reste du temps. Que le sang de Jésus ouvre les voies, que le sang de Jésus libère les voies, que le sang de Jésus nous précède sur les voies de demain, que le sang parle. Merci pour ce moment merveilleux partagé. Et comme j'aime bien la le dire, j'ai coupé, mais nous continuons la louange, nous continuons la présence de notre Seigneur, nous continuons la victoire dans le sang de Jésus. Que un peuple de Dieu, qu'un enfant de Dieu, un serviteur de Dieu, que lui, un bien-aimé, qu'un peuple que nous sommes, glorifions le Seigneur, notre Sauveur et Seigneur qui reste le même éternellement. Que toute la gloire revienne à notre Seigneur. Alors, shalom, par la grâce de Dieu, à demain. Merci.